Иштта мэр города Грозного Гасмама Кадыров территории лелаш, дӀадийна долу зезаш хазахь куьг Ӏуьттуш, гӀалахь беш болу бахархой масал ду и, леладара, цӀано латтарна, иштта куьг Ӏуьттуш зезаш лелара, цо шегара иштта. Дела реза хила аьлла, бахархой. Уггар чӀогӀа хьалха сакхтал аьлла дара суна вай паччахьан Рамзан Ахматовичан. ХӀара меттиг, хӀара некъаш вай хаздарна, вай мохк хазбарна, болотный сапогаш те бен чекх ца валуш меттигаш яра вай. ХӀинца ангалаш санна некъаш ду. Цхьана воккха саг бара, Саудовский Аравехь санна некъаш ду вай. Ма хазахийтара суна. Дала декъал войла дӀакхелхина волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Тахана цо шен са дӀа а делла, елла ю вайна хӀара маршо. Дала ша тӀаьхье беркате йойла вай, вовшах вон ца гуш, АллахӀ Дала. Вот мы здесь 10 лет живём, уже 11 лет будет скоро. Хоть холодно, хоть дождь, хоть снег, она всё время работает. Вот здесь у меня всё мурашки. Я вот слежу, я говорю, мне даже муж мне говорит: «Ты такая молодая, ты бы не работала. Видишь, говорит, она что здесь творит?» Вот здесь жить очень красиво. Значит, Грозный жить, это самый красивый город. Халкъо тахана Дела реза хуьлда хьуна аьлла, жима а, воккха а, беро а, доккха хӀума ду-кх. Массо а саг шен неӀар тӀехь, шен курехь, шен арахь цӀано латтича, цӀа далахь, вайна тӀебаьхкинчу нахана а хазахетар дара. Делахь, ма хаза пачхьалкх ю хӀара, ма хаза лелайо цара шайн гӀала. Вай махка да вуй, цунна хазахетар ду, вай шен массара а шай-шай кура кӀеле а меттиг нисйича. А цунна хазахетийта таханлераш, оццул доккха хӀума хӀара деши некъаш цо дехкина хилча, вай цу тӀехь цхьа жима поддержка цунна йича, доккха хӀума хетар дара-кх суна.